Ottant'annus funt ottant'annus e mi ddus intendu totus me in sa schina, sinneri. Però, mancai siat, a mi nci andai de innoi gei mi dispraxit. Ca nci seu corant'annus in custa arroghedda 'e terra. Dogna perda connosciu e dogna praga 'e terra. Bastat a castiai montis po iscì ita tempus fait. E candu est s'ora de messai s'erba, de ledaminai, de acuai, de furrai, su totu su chi serbit. In s'ortu miu seu unu professori, però immoi Deu sciu chi nci depu andai de innoi, de mi fai istogu lègiu. Ma ita ci potzu fai? Innoi non potzu prus aturai e mi tocat a mi rassegnai. Ma pa campai a su mancu calincuna dì in prus de Srabadoricu, chi si fiat mortu sei mesis a pustis chi aiat giau s'ortu po su vitalìtziu. Bella frasi. E non tenia mancu setant'annus e deu ndi tengu otanta. Mo su sennoreddu gei si dda spàssiat cun sa sienda de Srabadoricu. Gei non dda podit fai aici cun mei puru, non una furconada 'e leppa! Buongiorno, tziu Cristi. Buongiorno, e come ita mi contas? Eh, no, va bene sa fustei. Mògia de sa Virgua, no? At serrau is contus e adesso 'olit fai festa, mi parit, o no? Ma ita festa e festa, no mi stontonis, is annus mius iast a bolli. De candu fia piciocu, cussa gei fiat festa, eh? Ma a mi nci andai de innoi, po mei, est a morri. Ca no, si tziu Fraischeddu. Eh no at essi arribada a s'ora po custei puru de si discansai. Totu sa vida marronendi, orrobonas, ehi! E poita? Candu fait a marronai? Eh, a is mandronis, certu ca ddis fait dannu a si incrubai, ma no a mimi. In tanti tempus chi ci seu no apu mai tentu dolori 'e conca, nudda, mai! Biau. Sceti calincunu dolori de ossus immoi a sa becesa, candu fia su 'entu 'e soli, ma po s'aturu sempri sanu cumenti unu pisci, apu traballau sempri, dinai, est berus ca non nd'apu tentu mai, però su tantis Po mi bistì e mi campai non m'est mancau mai, eh. Ma moi at a benni meda a andai mellus, su vitalitziu est cumenti una pensioni assicurada po totu sa vida, eh! Siat chi protzat, siat chi fatzat tempus bellu chi non tempus tanti. E a vostè chi mi ddu tocat prus, deu nau ca cun sa saludi chi tenit vostè nci passat in cent'annus. Cent'annus naras, ita bolit chi mi nd'importit? Sa saludi giai po campai beni, eh, ma de morri non mi nd'importat nudda, candu at essi una dì at essi, eh. Su chi timu est chi no m'amaladi, eh, e mi tochit a passai sa vida maturu crocau in su letu, e non tengu nisciunus po mi castiai. Ca no. forsis ca vostè tenit una bona. Ah, narami una cosa, ma ddu podit fai cumenti tziu Salvadoricu, no? Mischinu, mancu b'at custa sinau. E però issu non bivèt in su sartu cumenti vostè. Eh, fait giai malàdiu candu at fatu su vitalitziu, s'arregordat ca fait grogu cumenti sa cera e fait istriau puru. Cussu est beru, però fiat giovunu ancora, poverittu, no si ddu meresciat. Ma Custu sennoreddu chi bolit s'ortu miu non at portai dimonius, non at portai vitziu de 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 ghetai ogu, ita ndi naras, eh? Gei berus gei dd'ant nau, eh. Però funt cosas chi roba de feminas, no at a crei custas cosas, vostè, eh. Po cussu deu mi salvu, ca tengu unu scapolariu chi m'at donau unu para circanti de settori, eh. E de candu ddu portu, de candu ddu portu, no m'est picigau mai nudda, eh. Malagrandu su sennoreddu De bidda 'e Casteddu chi ddu traportit. Deu gei m'afidu a Gesù Cristu, gei ddu scit issu su chi mi serbit, eh, non seu ne su primu e ne s'urtimu. Candu m'at a tocai una dì at a essi. Però, mancai siat, a mi nci andai, no, gei mi ndi parit lastru. Ma ita ci potzu fai? Senza si coraggiu, che po su beni suu. Custu beni de vida, gente de bidda, gente de bidda. Avanti, avanti, favoressant, signor Erminio, signora Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, tziu Paschi. Ma ddu scit est atesu custu logu de bidda? S'atera borta mi pariat prus acanta. Ah, est sa basca, signor Erminio, su logu no est atesu, e comente istat? Istade beni, gratzias a Deus. Basca, basca, una basca dimonia mi pariat prus acanta. Certu, po chi bivit in bidda e fait un'atru mestieri, dogna pariga de passus cun sa basca funt grais. Ma totu est ci passat abitudini. Eh, Erminio, a mei non mi parrit aici atesu cumenti naras tui, e castia ita bella positzioni chi nc'est, e sa bella vista, de innoi si bit finas a bidda, sa domu nostra puru acanta 'e municipiu. No, no, su logu est bellu e a mei mi praxit. Ah, is feminas, bai e cumprendiddas! Tenit arrexoni signora Rosina, Custu est un'angulu de paradisu, si ddu naru deu ca ci seu nasciu. E ca vostei at acurtu a cendi pagu, ca tziu Savadoricu dd'at donau pagu tempus. Ma ita 'olit nai, ita c'intrat Savadoricu, cussu at fatu su doveri suu. Però s'est brigau tropu de arressi, orobonas, eh! Deu mi nci arrennesciu Po caridadi, candu Deus bolit deu seu sempri prontu, apu giai biviu otant'annus, però calincunu annixeddu in bona saludi, cussu vitalitziu no naru meda, gei m'iat a praxi a ddu bivi chi fessit possibili. Certu. Ma tziu Fraschì, ma ita est narendi? Ma candu mai at essi, ma ita seus, innoi po fai morri sa genti? Tziu Frascheddu, fusteti est unu galantomini e deu apu a fai su doveru miu, ma cincu francus funt cincu francus e bolint bogaus dònnia dì. Unu giornaderi, unu giorronaderi non arribat a cincu francus, ma deu apu a fai su doveri miu e fusteti. Deu depu a fai sa parti mia e cumentzu Andendimindi de innoi. E po mei no est unu spassiu a lassai custu ortixeddu, ca ci lassu un'arrogu de anima. Eh? Ah, si vostei mi promitit cincu francus po dogna dì, ita bolit chi ddi potza nai? Cantu bolit chi ddi. ti potza bivi ancora. E deu ti dongu un'ortu chi est un'arrogu 'e oru. Sissignore, signor Erminiu, custu est un'arrogu 'e oru, si ddu naru deu, nudda temimus cun s'ortu 'e tziu Sabadoricu mancai siant acanta 'e mari. Eh no no, e is matas chi nci funt in custas podint castiai, casti custu stali, casti, àxina po papai e àxina po binu, e mira, e mela, e mandarinu, e prèssiu, e biricocu, E su binu chi fait sa bìngia, est sa bìngia. Su binu est bellu e fintz'antigu, chi ndi torrat is mortus a bius. Ma nara poi, eccu, no ses chistionendi tropu. E s'arangiu? Narasiddu s'arangiu ca ndi dd'at betiu de Palermu, druci druci, chene pisu, totu prupa e chene croxu. Deu mi setzu pagu ca seu fadiada. Senta-si, senta-si, signora Rosina. Una tassa de gazosa frisca, si dda bufat. Si, si, una tassa de gazosa, si, si. Acumpangiadu meda, signor Erminiu, acumpangiadu, ca cun su logu ddu connoscis, acumpangiadu. Deu su mentris li fatzu cumpangia a signora Rosina, eh? Bèngiat, bèngiat. Eccu, signora Rosina. Bufisi custa tassa de gazosa bella frisca. Ndi tengu sempri calincuna posta in friscu po candu passat genti, eh? Una tassa de cosa frisca cun custa basca fait sempri beni. Sempri sola biviu no, tziu Fraischeddu. No s'arroscit chene cumpangia, e ita est fiudu? Fiudu deu? Non mi fatzat arriri signora Rosina. Bagadiu, bagadiu cummente cani sornau. Is mellus ddas apu lassadas a is atrus. At nau calincuna candu fia sordau, però contu de coiau non nd'apu fatu mai. E praxu sempri a bivi cumenti. Eh, tziu Fraischeddu, però sa cumpangia est cosa bella. Eh, gei ddu sciu ca no est cosa mala, prus de totu candu sa femina est bella cumenti vostè. Si ca fait sempri prexeri. E fustei depiat essi unu bell'omini in gioventudi. Preferiat a mei puru a andai cun is amigus a itzutzulai bagadias e cussa puru non mi dispraxiat de coiau non nd'apu cumenti. E immoi a sa becesa chi ddu castiat no fiat mellus a tenni calincuna femina in domu? E cussu puru gei berus, però totu non si podit otenni. E chi fiat viudu de sete fillus? Ma. Ma non s'est mai moviu de innoi? No, no, no. Mai, mai. Sentza regula ignorada. Pesendimindi cun su soli e crochendimì cun is puddas a sa manera 'e is antigus. E non s'est mai. Solu, solu cun sa cumpangia de calincunu. S'enorica, sa burrica chi serbit po tirai s'acua e su burricu, s'enoricu, s'enoricu su burricu chi serbit po arai. E mi seu sìpiu sempri acuntentai, ca non m'est mancau mai nudda, binu bellu, calincunu cabonischeddu, calincunu proceddeddu po mi ddu papai cun is amigus po is festas. Candu candu ndi tengu gana traballu e candu seu cansau mi crocu e nisciunu mi stontonat is sentidus. Cosa mala sceti su non tenni una pensionedda assigurada eh e de non tenni su dotori pagau. Tenit arrexoni tziu Fraischeddu, po is chi traballant in sa terra assistèntzia non nci nd'est. Eh, cumenti chi siaus scomunigaus, chi si amaladiaus de maladia mala e si tocat andai a s'uspidali, si perdeus sa domu po pagai is ispesas. Est berus, tziu Fraischeddu, tenit arrexoni, est berus, est berus. Po cussu mi seu lassau stontonai de custa idea de su vitalitziu. Timu chi no m'amaladi e mi tochit e non tenni nisciunus chi mi castit. Chi tengu. positzione assigurada, calincuna dda benit a mi chircai, ma chi no fessit po cussu, deu de innoi non mi movia mancu po tres bortas su chi mi bolint donai issus, e non seu siguru neancu nimancu de de fai beni, mi parit ca sa ghetendi mi sa funtana de mei etotu. Ma tziu Fraischeddu, s'acapiu mannu seus nosu chi ddu seus fadendi, poita cincu francus funt cincu francus. E bru, e e s'ortu miu, e s'ortu miu no balit nudda, e no dd'olit chi ponni, eh? Ita chi mi sutzedit cumenti Srabadoricu? Deu ddu fatzu s'afari. Ma candu mai tziu tziu Fraischeddu, fustei est sanu cumenti unu pisci, e Deus nc'at a pentzai. Ita nc'at a pentzai, signora Rosina? Issu cosa de pentzai ndi tenit medas. Bah, deu apu a fai su chi potzu e issu fatzat issu su chi 'olit fai. E nosu eus a fai su doveri nostru, abarrit tranquillu. Narasiddu, ita ti ndi parit de s'ortu de tziu Sarbadoricu, beru ca teniat rexoni? Eh, imoi mi parit ca seu fadendi pantamadas, eh? Deu creu chi signor Erminio e signora Rosina nche ddu biant de per sei solu ca s'ortu miu est bellu, eh? Non nc'est bisonzu de fai tantis chiàcheras. Ma ddu bit comenti est fustei? Prima m'at fatu unu biaxi de istorias po cust'ortu e imoi ndi bolit a ndi chistionai. Ma ita nau a ndi chistionai? Eh, mancai siat, mancai siat. Narasiddu, narasiddu, de ominis de sartu comente tziu Fraischeddu si nd'est perdia sa ratza, eh! Castidi cust'ortu est unu logu di oru custu, est po cussu chi tziu Fraischeddu non si nci 'olit andai, est ca s'est imbeciau asinuncas. No est po cussu, signor Erminio, no est po custu. E tochit, bufit s'ostixeddu de custu ca dd'apu fatu cun is manus mias, eh? Non bolit nai nudda, signor Erminio, a caminai sa terra, eh? Toca, bufa tui puru, poi, eh? E fustei, signora Rosina, eh? Un'atru, un'atru pagu de gazosa? Nossi, nossi, gratzias. Non bolit nai nudda, signor Erminio, a caminai sa terra, eh? Certu ca deu ddu caminu mellus in mesu a is matas, traghendi coras e leuras, eh? Ca sciu aundi ponni is peis, fustei a bendi pannus e spagnoletas, a dognunu su mestieri suu. E mi ndi seu acatau cun custa basca de more. Bonu, bonu custu muscau tziu Fraischeddu, bonu, bellu e profumau, ma malu a torrai a s'ortu, gei si bit ch'est tentu beni e tenit su valori suu, mancai Boicu siat vantendiddu tropu cumenti chi siat su meri, Ma cincu francus funt cincu francus e bolint bogaus dogna dì. E de pannus e de spagnoletas abisongiat chi ndi benda. Ascurtit, eh, signor Erminio, deu dd'apu a fai sa parti mia e cumentzu andendimindi de innoi e Deus sceti ddu scit su chi mi costat a lassai custu logu. Ma si fustei non ndi tenit prus prexeri, poita ca cincu francus ddi parit tropu, est amigu e non ndi fadeus prus nudda, est amigu cumenti prima. Ma candu mai at essi, tziu Fraischeddu, cosas de nai, po nosu sa cosa est bella e discinida, chi a fustei non ddi dispraxit, s'ortixeddu si praxit. Po nosu Berus, Erminiu, narasiddu tui. Tziu Fraischeddu, fustei dda scit longa, ma ormai s'afari po nosu est fatu, chi ses de acordu, e candu mai, ma insaras poita seus bennius? Cras etotu andaus a che su notaiu Atzeni e faeus su strumentu e. E chi est aici, eh, sa cosa est fata po mei puru, eh, mancai mi intenda cumenti chi siant tirendimindi sa peddi. Crasi, crasi si bieus, eh, ancora dd'iat essi còmodu po su notaiu. Deu facio de is undixi candu siat, dd'apu giai avertiu. E intzandus, e aturit trancuillu ca non si nd'at a pentiri. A si biri. A si biri, a si biri, fatzat bonu viagiu, a crasi, a si biri, fatzat bonu viagiu. peus sa fìgia. Basti chi siat po beni. M'at a portai dimònius custu sennoreddu. Corant'annus. Totu sa vida mia in custu imbutu 'e terra. Bagadiu a caminu, peus de essi coiau, cun custa terra sempri acapiau, ma in libertadi, però non m'atraixu mai, e immoi su traitori seu deu. Ah, poi, poi, a tui m'arracumandu. E ita ti pentzas? Chi non nci fiast stetiu tui, deu custu afari non dd'ia fatu. Nd'at de ti protzedi beni, e de non ti lassai andai. Tui matas, ddas connoscis una po una, e gei scis su chi 'olint. Aberri is ogus. E candu passas a bidda fai ti biri, aici mi ndi torras a scera. Eh, tziu Frascheddu, ma stei de mi connosci, lavati tranquillu, eh. Eh, piciocu gei ses. Eh, ma ca traballis ti calincuna 'orta gei fais calincunu sciarrocu puru. A sennorica m'arracumandu, sa burrica, ca non nci nd'at po tirai s'acua, donadda a papai a s'ora giusta. Biada e fa, non ti 'onist palla sceti, no? Eh. E a sennoricu, su burricu chi est mannu cumenti unu mulu e po arai tirat cumenti unu cuaddu, a su burricu teniddu cumenti unu fradi. Eh, senza offesa, eh, ca s'agatai beni. Eh, tziu Frascheddu, fostei, tenit sa Bibbia e si dda gosai, eh. Diciandu de nci ddus fai sottu, as biu? A bivi a gosai foras de innoi. No isciu, no isciu. Mi parit ca ballu, sceti su pentzai ca nci depu andai a bidda. Aria mala poi tirat. Ma ita ci potzu fai? Su chi at a bolli Deus, su chi at a fai issu. Issu gei ddu scit ca fiat custa sa vida mia, ca fiat custu su paradisu. Susanna fatu a Sant'Anna, Sant'Anna fatu a Maria, Maria fatu a Gesusu. Oguliau non ndi dd'iat prus. Nonna, ita est s'oguliau? Ciccu, Luixedda, funt cosas chi non si podint scoviai. Est aici sa cantzoni, non dda bolli mancu toccai. Est una pregadoria a Sant'Anna, a Gesusu e a Maria po sa genti mala. Ma chini est sa genti mala? Eh, sa genti mala funt cussus chi faint is cosas malas, is chi bint una pipia morta de famini e non ddi 'onant a papai, is chi ndi pigant su pani de is poberus, is chi bolint fai morri sa genti prima 'e s'ora. Berus, nonnu, ca su non morri famini, mi dà una cutzia prus sica. Eh, deu ddu sciu. Abarra tranquilla, ca gei t'aspetu. Fintzas a candu as essi manna, cumenti una bella signorica. Ogus braxus, stampa caddaju, pilus de oru, e bella e frisca cumenti una rosa de beranu. E candu seu manna? Ti fadeus a isposa a unu signoritu. Cumenti cantat sa cantzoni. Duru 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 pipia minori e unu fradi tengias a rettori e una sorri tengias priorissa a cadira di oru ti portint a missa a cadira di oru ti portint a cresia. E sa mama tua fiat sa marchesa e su babbu tuu su guvernadori. Duru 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 pipia minori. Candu seu manna? Eh, candu as essi manna, intzara nonnu s'at a podi morri, poita nonnu est beciu e a is becius ddis tocat a morri, asinunca su sennoreddu s'arrennegat. Berus, nonnu, e a mama e a babbu becius fiant candu funt mortus? No, Annixedda, ma fiant maladus e sa morti est arribada prima 'e s'ora. Deu apu intendiu s'atra noti su carru 'e sa morti e faiat aici, bolobò bolobò bolobò, arrumbulendu me in sutra 'e sa mongia. Ma forsis, forsis fiasta dromia e as fatu unu bisu lègiu. Nossi, ca non fia dromia, nossi. E su carru 'e nannai? De chini esti, o nonnu, su carru 'e nannai, cussu chi s'intendit candu tronat e candu lampat? Eh, fillixedda mia, cussu est unu carru mannu mannu chi tenit po arrodas is nuis de su celu, cussas nieddas nieddas e mannas mannas. Candu sulat su 'entu, Is nuis si ponint a curri e faint unu trumbullu mannu. Ma chini est nannai? Nant ca est un'angelu cundennau de Gesù Cristu chi ddi tocat a ispingi, a rumbulai cussu carru mannu mannu e a curri su celu fadendi totu custu stragaxu. Deu timu su carru 'e nannai. No, no, Annixedda, non timast. A is pipias non fait nudda. E poi a tui, fintzas a candu at a bivi nonnu, non t'at a fai mali nisciunus, mancu su carru 'e nannai. E narami una cosa, tocat a mi comporai su lati a domu de Chichina Collu, gei ddu sciis, piga su casiddu e bai, eh. Eh, dona atentzioni a is bois e a is cuaddus e no abarrist in sa ruga a giogai cun is cumpangeddas tuas. Sissi, sissi, nonnu, bandu subitu e torru luegus. Annixedda? Annixedda, innui sesi? Oh, ti m'aspetu. No, no, ca non nc'est. E ca ti mandara immoi da fora a mi comporai su lati, ma gei torrat subitu. E cosa, e cosa ti serbiat? Cosa ti serbiat? No, sa cosa, non mi serbiat nudda. Est sempri innoi, poberita, cumenti una pisitedda. Non mi lassat unu momentu. Est sempri ca 'olit scì e mi domandat calincunu contixeddu. Ita ndi ti parit de Annixedda, gei dda scienti beni, berus? Ah, beni, beni, gratzias a Deus. Mi bastat sa saludi. Ddi 'ollu procurai su tantis po si sposai cumenti si spetat, candu at essi su tempus. Custa si iat essi una caridadi manna, tziu Prescheddu, a tenni lastima de custa orfanedda, mischinedda. Custa pipiedda mi fait torrai giogu. Non nci dd'apu a fai a fortza de fai scarteddus e sedatus a ddi procurai su tantis po dd'adotai. E si mi mroxu prima, calincunu soddixeddu chi apu postu a una parti ddu lassu a issa. Mi tzerriat nonnu cumenti chi siat diaderus nettixedda mia. Dònnia borta mi strumbulat su coru candu dda intendu. Tziu Prescheddu, e fustei 'oliat morrisi prima de su tempus. Buongiorno. Ah, buongiorno tziu Prescheddu. Buongiorno tziu Prescheddu. E bosi comari Rosita cumenti andaus? Aici seus. Ah, de Davide poi est su nostru custu mengianu, berus? Ah, gràtzias a Deus gei m'intendu beni. Mi dispraxit sceti po calincunu chi mi 'olit mali. E chini at a podi essi? Si no est su sennoreddu? Cussu si nci postu giai una borta, ma dd'est andada mali però. E però cun su cattolicu gei nci at stadu arrennesciu. Ma cun Fostei mi parit ca fait pagu farra, eh, poita ndi passat cinc'annus e mancai su sennoreddu crepit, mancai crepit, Fostei est ancora biu e sanu cumenti unu pisci. Ah, ma cant'annus tenit? Ottantacincu chi deu bollit. E fadeis su contu de candu apu lassau s'ortu. Castia chi guai a fustei chi si torrat a ammadiai poita nosu già totus impentzamentadas. Eh. E ita si podiat fai? Ma ita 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 ddis fiat circai a mei ita podiat fai? No signores, cussa soddisfatzioni a signora Rosina no si dda depiat giai e nemmancu a su sennoreddu. A signora Rosina pirimpimpa ca parit ca parit sa barona de Cucuru 'e Frissa de candu at pigau s'ortu 'e is saboris. Ma issa puru nd'est calau s'ollu in buca però. Ah deu candu candu deu racoli deu ddu sempri connotu eh. Però a sa morti non non dda potzu cumandai, mancai canti sa cantzoni Morti candu bolis, beni pigamindi, no mi lessis prus in su mundu a penai. Innoi finit cun custus istenderius o no? Ma propriu innoi, cun totu is faturas chi nci funt in giru si ponit a cantai custa cantzoni. A mei non mi prexit, ca portu su scapolari de su Si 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 però su mesi passau candu s'est amaladiau a su scapolariu fiat. Ah certu, si no fessit po bosateras e sorres mias. Nosu po su bixinau puru. Ih, eus scummìtiu totus a pitzus de fustei, ah totu sa bidda A su sennoreddu non ddu podint mancu biri de candu si nd'est pigau aici de pressi totu de de Salvadori Cuzzichedda. Eh, certu, ca mi dd'apu bista lègia, chi no fessit po bosateras. Eh, nanta ca non tengu moghidda, ma cun bosateras ndi tengu, ndi tengu trexi de moghiddas, e ita chi mi torrau a giogu. Tantu che non fiat fra giocu totu arrovesciau sa storia dd'aia mortu. E mancu mali ca m'est mirada ancora. Mi depu essi dismajau, fia indoloriu, doloriosu, de lettura, mi depu essi dismajau. Senti, deu boddiu a duas pilas e non scidiaus cumenti ddu sistemai in su letu. E su dotori, iscriiat a sa genti poi, donnunu teniat sa ritzeta sua. Deu giai non m'arregordu nudda, mi pariat de s'ortixeddu miu e nc'avia portau a carrossa beni molligiada e chi a tirai bessit sennoricu cun sennorica, bellus cumenti dus froris e mi sterriat in celu cumenti una minetza. Maladiu e de maladia mala e non fiat maladia de dotori mancai Su dotori dd'apat curau po su dolori 'e costau. Ddu scieus nosu ita fiat, obuliau fiat una fatura manna fata aposta de su sennoreddu po ddu fai morri prus in pressi. Deu non creu chi siat arribau a custu puntu, eh. Però Gedeus est benniu a mi visitai candu fia maladiu. E m'at castiau tremiu su cumenti chi fessit spricuendimì s'ora de sa morti. E deu apu fatu is corrus asuta 'e su bantzoni e mi seu tocau puru. Maladia mala, unu fogadoni. Casi su presidenti fiat cumenti chi si fessit annudau vostei. E teniat acapiau trochillau cumenti unu salami. E si ndi nau su dotori cun is pinnulas chi non fiat bennia Mariedda sa bruscia. Mi parit appena est intrada Mariedda su presidenti Vostè si est totu acidriau, aici, parit chi dd'essit pigau unu corropu de currenti eletrica. No, ma E sa callentura? Sa callentura si nch'est andada appena Mariedda. donai brebus. Candu Mori at lassau arrui tres stiddius di ollu in d'una tassa prena 'e acua, su primu stiddiu s'est allargau e nd'at buddiu is àterus, propriu in cussu in cussu momentu est isparessiu s'ogu liau cun sa callentura. Ma scint totus ca fait de bruscia e iscit su fatu suu. Connoscit totu brebus. Tenit is pedras de s'ogu, sa de su dinareddu, sa de su tronu de sa sabègia. E candu s'est acostau Fustei, càstiu, candu s'est acostau Fustei e dd'at postu is pedras de s'ogu, Innoi giustu giustu su bìdiu, eh? Est passada subitu sa fatura puru. Ascurtai piciocas mias, deu non sciu nudda, eh? E certu. Pedras, brebus, stiddius de ollu, non sciu nudda. Deu sciu sceti ca fia malàdiu e immoi M'intendu torrau a nasci. Apu fatu un'annu a missa a Sant'Antoni e mali no mi auguru a nisciunus. Mancu a su chi m'at fatu sa fatura chi est berus su chi seis narendi, est berus. No est a bolli mali, est ca s'ogu liau candu sparessit nci torrat a pitzus de chini dd'at fatu. Oh, a propositu. Ddu scieis ca su santureddu s'est amaladiau est a meda. Basti chi no, sa signora Rosina non ghetit nexi a mei po sa maladia de su pobiddu, eh! E vostei immoi pentzit a biri ca su sennoreddu chi s'est amaladiau depit essi po su disprexeri ca vostei est ancora biu. Ma deu non circu nudda, eh? Però a morri nc'est sempri tempus, eh? E chi potzu bivi ancora calincuna dì po custa pipiedda, non mi dispraxit, beni, beni, beni. Cosa da grazia, Ricchina? Si, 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 nonnu at nau, tanti saludus e a pensai a bivi tranquillu e a campai po finas a cent'annus. Ite bella custa punta. Totu cumedda tenit. Ma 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 prega piatzas. Deu nc'intru po mi fai unu pagu 'e cena. Teneisi a contu. E immoi Deus a bona bia signora Rosina ca fiat aspetendi sa morti de cussu sant'omini e dd'iaus a fai de arrisu. Ma su chi narant no est fàula. S'ogu liau nci torrat a pitzus de chini dd'at fatu, sempri aici. Ma cosa at essi? Mischinu, mischinu. E issa chi si 'onat un'as garas, fadiat a brenti manna, a scraxu mannu. Gei fiat una dì andendi a scraxu mannu de candu nd'est beniu a bidda, a bidda nostra bendendi arrochetus e spagnoletas in bicicleta nd'at ai fatu de dinai. E immoi cun cussu negotziu mannu chi parit sa Rinascenti bastat isprègiu po sa bidda nostra. E sa signora Rosina Pirimpa totu aneddada, totu carriada de brucionitus, parit unu cuaddu mudau po sa festa de Sant'Efis. Ma chi si morit, chi si morit su signoreddu? Ah, si fais chi ita dd'at a sutzedi? E no dd'at a tocai a signora Rosina, a signora Rosina si diat pagai, de chi no ndi depit torrai s'ortu. E nd'iaus a fai de arrisu. No dda fai de arrisu, gei custu gei est un'arrisu diaderus, arrisu cun craxou. E cumenti andat a fini sa cosa chi si morit custu omineddu? Ma nosu nosu ita ita chi depiat a chini seus aspetendi? A chini seus mai ca teneus cosa de. Sì, ca depu preparai sa cena po Antiogu chi chi arribat e non non ddoi tenit nudda fatu. Deu puru, deu puru, a si biri, a si biri. Là, a tzia Teresa. E gei chi sa dì sentz'e ti fai a biri. Is novas, is novas a tui. Ma e s'ortu coment'andat? Mellus a non ndi chistionai. Ocannu est andendi totu mali, no at propriu giai nudda i est sichendi-sì totu. E su meri ita narat? Ma berus est ca s'est amaladiau? Boh, seu prus de unu mesi chi no ndi sciu. Dd'apu intendiu deu puru anca stai mali e ch'est maladiu, però a mei no m'at circau nisciunus, eh, no ndi sciu nudda, no sciu ita ant a bolli fai. Veramenti ca. Però, però, no, ddu depu nai ca nc'at atras cosas puru. Depit essi pagamenta sa cambiali si no sciu, no sciu cosa. E lassa, veramenti custu sennoreddu fiat ponendi dispraxi tropu mannu. E insaras de signora Rosina poi no ndi chistioneus. Tzia Teresa, a mei de custas cosas no m'importat nudda, eh! A mei m'interessat sceti de su traballu miu e basta. Però, però Però ci depint essi, mi figuru ca funt andendi totu farrancas a susu, no sciu, no nc'est prus ni conca ni peis, e su negotziu. Ma ita c'intrat su negotziu? A mei su 'inai po s'ortu non mi donat. Deu seu su portapareti e ci pongu su traballu, ma po totu s'aturu ci depit pensai signor Ermini. Eh, mi timu meda Mininu, lassi stai. Meri, ma tiu Prescheddu no nc'est. E candu mai at essi, aundi podiat podi essi. Vai, vai ca gei ddu est chi est fadendi sa cena. Deu ti lassu ca tengu de fai sa cena deu puru. In bonora, tzia Teresa, in bonora. Tiu Prescheddu! Oh tiu Prescheddu! Chi est? Avanti, avanti! Ah, là, tui ses o Boicheddu. E ita bella ti fai a biri. E deu puru tenia disigiu de chistionai cun fustei. E comenti si dda passat? E non c'est mali, naraus. E acabu de mi fai sa cena e bengu subitu, e setzidì, ti abarras o mi fais mi fais cumpangia? No, seu ca tengiu pressi, 'ollu andai anche su meri. E de ora ses sentz'e ddu biri? E prus de unu mesi, chi non ndi sciu nudda, boh. Eh, annada mala ocannu, tiu Prescheddu, annada mala, eh. A marolla, acua non nd'at fatu nudda. Eh, si. E sa burrica? Eh. Ancora tirat? Eh, sa burrica, no. No, no, est andada bene imoi puru, a su propriu. Eh, sa burrica mi dispraxit, mi. No sciu cumenti si ddu nai, sa burrica bècia. Eh, s'atra dì at tentu cumenti un'assubentu mannu, s'est unfrada totu e a pustis una pariga de oras e s'est morta. Mi dispraxit. Poverita. Eh. Acabau de sunfri. Però mi dispraxit a mei puru. E su burricu? Ah, cussu nci tirat ancora. Ma acua non nci nd'at prus, eh. E fintzas sa mitza de pitzu s'est spacendi a pagu a pagu. Eh. Circa de sarvai is matas noeddas, eh? Is mannas, mancai no boghint frutu, non si morint. Eh. Su chi mi timu est ca ocannu su meri de agiudu non mi 'olit fai nudda. Eh. Anche malàdiu, anche su negotziu andendi mali, no sciu ita fai. Eh, mi dispraxit, però tui, eh, s'ortu no ddu lessit a su propriu. Dai chi po tui est una cautzioni. E gei tenit arrexoni, deu non ddu lassu no, ma ita manu mi at a donai si no? Eh ma ma poita non ti dda circas una brava picioca, no sa bolli fai cumenti a mei, eh? E gei ci pentzu e dda tengiu castiada puru eh, però mi tocat aspetai chi nci passit custa annada mala, tziu Prescheddu, e poi Is cosas chi funt narendi? Anca su meri est malàdiu poita fustei est sanau e biu ancora, ma cosas de nai funt. Funt chiacheras de feminas, lassadas andai. Anca sa manu su fogu no ci dda pongu. Però Beh, lassaus a perdi custas cosas. Fostei, bentzit a bivi, tziu Prescheddu. Deu mi nci andu e si tengiu tempus nci torru a passai, andu a su meri. A si bì, a si bì. A si bì, a si bì. Oh, su notaiu, bongiornu, su notaiu. Saludi, saludi Guercheddu. Oh, su notaiu Atzeni. Eh, Erminu. E come si fa Grazie, tziu Pescheddu. Mi sentu ca seu unu pagu fadiau. Oi. Ma no dda sciri de sa novidadi. No, cali novidadi? Tziu Erminiu, non parrit berus. Custu mengianu a chitzi. Eh, ma ti nant chi ddu depiant portai a s'uspidali. Ah, portau ddi dd'ant, ma s'est mortu apenas arribau. Una maladia mala de su figau. Non mi ddu narat, non mi ddu narat. Mi dispraxit, padre famiglia. Ma e imoi sa signora Rosina, e cumenti at a fai? Bah, mancu deu ddu sciu. Ma su malu est ca parit chi nci siant atras cosas in su negòtziu puru. E sa cosa est delicada. Non sciu nudda, non sciu nudda. In una da ci fiat innoi poi su de Satarelli, ma non su non scidia nudda. E unu mesi fiat senza bì su meri. Est andau a ddu circai e dd'at a fai efetu bellu. Però tziu Pescheddu fusteti non mi dda contat giusta. Elisabella non cretat chi sa genti at a crei meda a su disprexeri de fusteti. Ddu scit ita dd'at nau sa bon'anima custas diis passadas? Ita dd'at potziu nai? Ca sa maladia fiat a causa sua. Ca de fusteti ddi depiat sciri calincuna cosa, e ca fiat totu furiga cun Mariedda sa bruscia. Totu sa bidda dd'est prena de custa boxi. E sa figura. Pensu chi siat giai giai po ndi fai contu e po nci ponni is cosas in is manus de sa giustìtzia. Su mali fàchile. Ma cali mali fàchile? Ita ndi scidia deu? Ita nc'intru deu cun sa morti de su sennoreddu? Aici no. Non sciu nudda, non sciu nudda, si ddu giuru po custa luxi, non scidia nudda. Deu non creu fusteti non scidiat nudda. Gei ddu scidiat eh. Ddu bidiat narat fusteti etotu ca calincuna cosa nc'est stetia. Sa fatura, su liau. Totu sa bidda dd'est prena de custa boxi. Ma deu, ma ita depiant circai a mei? Fia giai bell'e mortu, candu est bennia a domu Mariedda, e imoi mi 'olit imputai candu mi seu mortu deu. Mi nd'ant pigau s'ortu po nudda e imoi mi 'olint processai puru a otantaxinc'annus. A pustis corrus cincu soddus. Però nc'est sa giustizia de Deus e comenti nc'est? E sa prova est propriu custa morti, poita ca su buliau dd'iant fatu a mellus e nc'est prova a pitzus de su chi dd'at fatu, ca de mei chi s'arrennesci a ddus torrai. Boliant fai morri a mei, ma a chi fadiat u diritzu, a chi fiat pitzus ia, su chi nc'at pentzau prima. Nc'est, nc'est sa giustizia de Deus, e comenti nc'est! Ma ita omini est? Ma non ddu biri ca femu brullendi no? Ma chini iat a podi pentzai in su seriu ca Erminiu s'est mortu po afatura? Chiaccaras de meinas, contus de forredda, farrassas de bruscias e de cornoteras. Aturi tranquillu non ti podit fai nudda, no? A zia de signora Rosina, Erminiu fiat maladu e de maladia mala, e de diora puru. Su dotori si dd'iat nau. Chi fessit sceti sa morti. Ma su chi mi timu est ca su sciarrucu at essi mannu meda, poita nant ca in su negotziu puru nci siant imbroglius e meda pastissus e cambialis e pagamentus. Est un'eredidadi beni stracamulada, eh. Ma deu, deu no no sciu nudda e non circu nudda. Deu 'ollu sceti su chi mi spettat. E chi non pagat s'unu, at a pagai s'aturu, su contrattu est craru, cincu francus dogna dì. E chi non pagant, mi depint torrai s'ortu, ca est cosa mia fintzas a candu seu biu. Mancu mali. Eh. Mancu nau siat. Bah. Immoi eus a biri. A poi de s'interru, cras etotu, apu a andai a chistionai a sa viuda po biri ita bolit fai, ca a mei mi ant sempri domandau consillu. Poi immoi fusteti at podi trancuillu e pensit sceti a bivi, a cent'annus, tziu Frescheddu, a cent'annus. A fustei puru, su notaiu, a cent'annus e cun bona saludi. E a mei, chi non mi circhint, ca deu ddu sciu deu su doveri miu, deu ddu sciu deu su doveri miu. Bah, bah, gei si bireus. Ajo est ora, tzia Rosicca, prontu est su pratu? E aspetaiaus a tia. Bah, como sa parte nosta dd'eus giai fata. E sa betza de custa postedda no mi ant ogu, toca, bai. No, ddu seu passau ancora, ma trancuilla, si funt andendi beni. Eh, eh, tutti a posto, tutti a eh. Si, eh. E is tialas, pitis, ndi ddas de domu su notaiu. Tialas, tialas, nemi, tialas e tiallonas, tialleddas, frocchittas, corteddu, cullieras. E pratu nc'est puru. A voglia de apariciai ant a bastai is pratus, cant'eus a essi in totus? Eh, una bella pariga ses. Ma deu seu pentzendi de custu omineddu, comenti at a fai cun totu su pudridu chi nci at essi, arribau a s'edadi chi est arribau, a norant'annus. Ma noranta, davveru? Sa parti sua dd'at fata arribendi a norant'annus. E oh, custu omineddu depit tenni calincunu segretu. Totu cussu chi ci tenit, nenti, totu scòviant. Babbu, babbu at tzerriai ca depu andai a cresia cun issu po ddi fai benedixi. Nci at essi? Prontu at essi? Ddu scit. Babbu, tzerria. Tziu Frescheddu! Ah, tziu Frescheddu, ajo est ora! Seu prontu, seu prontu de diora, e tagami cun cussa giacheta e bengu subitu. Evviva tziu Frescheddu, a cent'annus! Viva, viva! A cent'annus! Grazie, grazie. Ma si Deus bolit, piciocus, no ddu credia de arribai a cust'edadi. Calicun'atru si est fatu atra pensada però, ca fortzis si est fatu mai is contus. Ah, deu, deu no sciu nudda, deu ita mi ita podia fai maladiu cumenti fia, eh, ita, ita ci potzu fai deu, eh. E deu, tziu Frescheddu, no contu nudda. De mi aspetai finas a mi sposai? Eh, est berus, est berus, Annicedda. Cinc'annus, e po cussu chi seu ancora innoi, eh! Cinc'annus su sennoreddu e cinc'annus su notaiu. Tui ti ses fata una bella piciocca e oi su notaiu ti fait sa festa. Movesindi a nci acumpangiai tziu Frescheddu a cresia. Aici nosu fadeus de fai su fineddu, poi No timeas ca c'est cosa lestra. Ddoi su notaiu puru cresia ca fiat sentz'e ddu intrai de candu no ti batiat tocat tocat. Andaus andaus. A pagu a pagu eh. Forza forza tziu Frescheddu. E custu mi tenit arribbai norant'annus. Chi dd'abiat rilasciau s'ordu pariat chi si depiat morri de unu momentu a s'ateru. Mali si ca ca ci fiat cosa po dd'agiudai, chi no. Chi no chi no fessit stetiu po nosu. Eh, no fessit stetiu po nosu. Cumenti dd'essi fatu no ddu sciu. Cantàt de diori, creu, eh? Boh. Ah, non c'è paura, se poi dite festa non c'è più bene di traballare. Ti su lègiu at fatu no basta una die donassia una manu de agiudu. Ma no mai, no signora. Poi L'unica cosa bella che ha fatto è diventata amica. Lessisi pai, ca già si andava a donare una mano de agiudu. Ma eh, certo, eh, seu beniu cun cussu, seu beniu. Ma ite mandai ca mandai. No, però est mellus chi tui bandis a dd'arrustì sa petza. Ca fortzis est mellus poi gei ti dd'arregordas chi dda funt passendi in domu de Geo. Ma ti scarescit su vida. Su de su no danni tropu bonu. Vado subito e torno luego. E tale diceva, mi dona su permissu? Eh, Bai, fai a bravu, lassa stai is piciocas. Ma ma castia, manco unu spizzulittu, eh? Manco unu spizzulittu. Ma proprio moi che siamo così cogliari, quando mai adesso? Torrint a radi, torrint. È un toreddu. Tocca, ci sei diventata bella lui. Con calma calmate, ussa da tocca, vai in giro. Bando, bando, se a te. Vai. Oh. Mi pari, mi praxit custu piciocu, tenit carateri allirgu. Ddi praxit sempre aici, ddi praxit a brullai e befas. Ma candu inghitzat a murmutzia, is ogus ndi ddu tiru. Ominis funt e tu no ses ne sa prima e ne s'urtima. Ai cussus no ddis abarrat sinnu e candu funt aici faint su chi 'olint. Ca nos, cum'est pagu pagu, chi 'olit arrispetu, mi 'ollu arrispetai, asinuncas sa galera, mellus bagadia! Ih, filla mia, totu naraiaus aici, ma poi, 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 che si scit, a is ominis is cratzonis e a is feminas is gunneddas, aici bandat su mundu. Nosi, tzia Peppedda, Chi sa femina non bolit, mancu s'omini faxit a trevessu. Ne bessida tzia Rosica Lallai chi mi portat is crais de domu. Ma de feminas aici ndi nascit una dogna seculu. Cussa est una santa o una dimonia. Eus a biri candu benit s'ora, no la bolli calincuna cosa porcheduru. Eus a biri a su momentu de arrangiai is contus. Poita tui creis ca la veru una gatia su chi fait? Mi segna de Rocca. Ah, ma tzia Rosita, ti stai narendi cun mei, ita mi at a arrennegai? Po custu pagu ge nd'as a tempus de bidu puru filla mia, Rocca. Prus a prestu po fai s'indiga e tragu. Però una cosa ti bollu nai, na. Candu funt setzius in sa mesa po prandi, non ddu perdas de vista po non si scit mai. Aturi tranquilla, gei non portat mancu dimonius, no? Buongiorno a totus. Buongiorno, signora Rosina. Si benga sa. Fraischeddu, m'ant nau ca fait norant'annus e ddi 'olia fai is augurius. Eh, propriu oi femina non nc'est. Però est stetiu unu bellu pensamentu su de vostè, eh? E seu sigura ca si ca tziu Fraischeddu dd'at agradessi meda. Ma non nc'est, e insaras chi donni aspetai, si setzit innoi, lègiat E tantu no at a trigai a torrai. Senzas. Norant'annus non parrit berus. I certu po vostè cun totu chi s'est cussu chi dd'est costau signor Erminiu. In su cielu siat, deu sceti ddu sciu su chi apu passau e tziu Fraischeddu puru. Dd'apu fintzas frastimau, non ndi ddi legu. Totu sa bidda fiat avollotada, ma ddu sciit su chi narat sa genti? Ddu sciu, ddu sciu, na ca fiat totu torrau a pitzus de Erminio. Tanti a genti non ndi narat de cosa sa genti. Bruscias e m'at fatu seu obliau, ita totu m'ant nau. Però Nci apu ghetau totu a paris. E at fatu beni cussu chi at fatu, signora Rosina. Aterus sceti. Una cosa non nci apu ancora ingurtu, sa parti chi at fatu su notaiu. Ma cussu, certu ca cussu puru. Disgratziau! Ca parriat s'amigu mellus de domu! E sa propriu dì chi nci apu interrau a sa bonanima mi ndi fiat benniu contendi tanti istorias. E cussu e cussu negotziu ca fiat mellus po mei a segai sa cadena cun tziu Fraischeddu e in d'unu fueddu m'at indùlliu A cambiai su cuntratu e a rilasciai s'ortu. Dimoniu de notaiu trapasseri. Ca s'ortu non fadiat a ddu tenni prus, ca fiat mellus po mei a ddu lasciai. E in d'unu momentu apu scrobetu ca s'amigu corali fiat issu, s'omini de bonu coru, prontu a mi ndi bogai de su mistu. E arruta ci seu comente una cipra. Ah, ma gei dd'at torrau su tratu tziu Fraischeddu però. E po cussu chi seu benia, po ddi fai is augurius, po ddi ringratziai meda. Chi sigat a bivi finas a cent'annus e prus, finas a ci interrai a su notaiu! Naraisiddu de parti mia po prexeri. Abarri tranquilla signora Rosina, non teus a fai de mancu, e scit poita? Poita ddu teus nosu puru su filu 'e fostei. Eh! Eh! Naraisiddu de parti mia chi sigat a bivi e abarri tranquilla, ca su notaiu non ndi tenit abisongiu de s'ortu suu e non si ndi depit arriri. Ih, s'arrisi e s'arenada, invecias. Ddu scint totus, ma intantu Bisongiat a nai una cosa, ca parit chi si dda siat pighendi aici cun allegria, però ddu scint totus ca custa festa dd'at fata issu po tziu Fraischeddu, miga non mi riportat ancora biu e ndi tengat de morri. Ddu sciu, ddu sciu, però tziu Fraischeddu non ndi depit tenni sugetzioni a su propriu, chi sigat a bivi. Aturi tranquilla signora Rosina ca seus totus innoi po dd'agiudai. Deu fatzu sempri de su restu. Eh, mi nci andu ca tengiu pressi, depu a torrai un'atra dì. A si biri, a si biri signora Rosina. A signora Rosina, a si biri. Beni Giuvanni, beni, beni, fai una provixedda, va. Poita una festa chi se non chene sonettu est comente unu santu chene guetus. Tui Giuanni e totu is fungus, dònnia tanti fais una sonadedda, però chene fai burdellu meda, chi su sonu s'intendat asuta asuta, chi spitzulit s'apetitu e pongiat a fai allegria. Poi mancai a sa fini feus unu bellu straullu, eh? E unu paghixeddu cun is feminas, toca, ponidi. Lassami fai, ca ddu sciu su fatu miu, tranquillu. Deu 'ollu sciri custa festa, custa petza est pronta o no est pronta? Sa petza est pronta, mo nci amancant sceti is invitaus. Ah, mi parit chi siant benendi, eh? Oh. Avanti, avanti, e funt innoi, funt innoi. Avanti che su prangiu est aspetendi. Aiu. E viva tziu Prescheddu! Ma manca genti? No. Grazie, grazie. Norant'annus, tziu Prescheddu, non parrit berus, eh? Seus totus innoi po fai festa po vosteddu e po nosu puru chi si bolit allonghiai sa vida. Ah, grazie, grazie, ma su chi deu bollu, ma deu po mei Su notaiu miu. Deu apu biviu abbastanza. Non mi seu, non mi non nau ca mi seu, ca mi seu arrosciu, ca iat essi unu spropositu, però sa morti po mei, candu dda bolit, deu seu sempri prontu. E vostè puru su notaiu creo chi ndi tengat unu pagu deretu chi deu mi ponga una parti, eh? E de diora aspettendu, e de diora aspettendu. Benedixeus sa mesa e totus is invitaus. E a tziu Frantzischeddu, e ita ddi potzu nai? Tziu Frantzischeddu, mi bastat a cent'annus? A cent'annus, a cent'annus. Po cent'annus nci 'olit tropu traballu. Ca no, tziu Frantzischeddu, Vostei tenit sa mexina miraculosa e no dd'ollit scoviai, narat sa beridadi. Fatu de linna beccia, de cussa chi non si imbarratzat comente sa statua de Sant'Antiogu. Est su segretu de is antigus e tziu Prescheddu ti ddu scit beni eh. Mancu deu ddu sciu. Fintzas a candu fia in su sartu no apu mai tentu dolori 'e conca e candu candu seu torrau a bidda chi mi seu amaladiau. S'est amaladiau, ma vostè e comente at fatu a s'amaladiai? Ah? E bive, cussu chi dd'at fatu mali. Beh, fetzu una cosa, vostè benit a bivi, eh? Tocchi, ddi pòngiu custu Cosa at fatu sa mixedda, cosa at fatu sa mixedda cun is mannus suas impari cun Lica, però fortzis est mellus ddus pòngiu dopu, est tropu prestu po vostei. Insoma penso chi basta po. Deu non tengu pressi. No, mancu deu, però Riccardo, vostè cosa ti passa? Cosa si passa? Io mi vado Ma Tocchi, tocchi. Custu? Eh, mi congiu custu. Ddus at fatu sa mixedda, Ddus at fatu impari cun Licaru. Funt fatus cun tamatiga frisca, sartitzeddu, Pitziada de camunischeddu, custa allonghiat sa vida, serba sì, serba sì, no, serba sì. Non c'è che cussu po tirai ainnantis, petza bella, maloreus, binu bonu, sa coscienza tranquilla. Ma ite non est bonu? diaderus, eh! Ma ma chie dd'at fatu? Custu est binu de su notariu. Eh. Ah, no est po ddu cantai, ma su binu miu bessit sempri bonu e ddu fatzu cun manu mias. Intzandus su notariu, custa borta ddu at a pigai in fueddus, eh! Sigomente no ddu fait sa provvista de su binu po sa missa, aici mi po arregordu ca oi su notariu est intrau in cresia. Ma narimi sa beridadi, cantu tempus fiat fintzas de passai? Mancu deu ddu sciu. Po mi pagai no ddu siat, ca seu pagadiu cumenti tziu Frantziscu etotu. Mi parrit a dex'annus, po sa prima comunioni, e poi mai prus. A mei su fragu de sa cera fait dannu meda. Deu gei ddu sciu, deu gei ddu sciu, ca su fragu 'e sa cera ddu fait mali, ma su fragu 'e su paperi però, ah! Funt atrus fragus cussus, cussus non funt batiaus. Oh, ma ite, poita si pigat su fragu 'e su 'inai cussu? Ma Deus unu fraghera e deu a cresia ddui andu candu potzu. E oi mi fait prexeri ca su notaiu puru po mori miu est intrau in cresia. Si, ma c'est sempri tempus, eh! Gesu Cristu aspettat sempri. Ehi, mamma mia, mo su vicariu ci zaccat una bella predica, ma non bollu chistionai de cosa prus antiga, e ca non ci funt is feminas non fait a brullai, si no, no. Is feminas seus nois serbendi a mesa, cosa ddi mancat a su piciocu? E si ddu scies ita m'ammancat a pipiedda. Sbrigungìu, sfacìu chi non ses atru, mo ti dongh'eu. Buongiorno tziu Prescheddu, de de deu seu 'odu e e no ti potzu fai arregalu, ma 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 custu progetu dd'apu postu a pa pa pagu a pagu, furia furia, a istìddiu a istìddiu, a sa manera de is antigus, e totu po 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 fustei. Immoi tocat a mei fai su saludu, ca seu deu chi apu bòfiu organizai custa festa po tziu Prescheddu. Fortzis no nc'eis a crei, ma su primu a fai is augùrius a cust'òmini bonu seu deu. E si ddus fatzu cun totu su coru. Acentaus, tziu Prescheddu, Acentaus, Si ddu nau cun totu is sentidus. Mancai siaus introghidaus cun d'unu cuntratu chi parrit fatu aposta po si sbertadiai. A nai sa beridadi, no ddu credia ca m'est mortu signor Erminiu, gasi tziu Prescheddu, non si dda tengiat po mali. Ma deu sciu diaderus Cuss'omini s'est mortu de dispraxeri. Ca non s'est mortu custenti, ca ndi fiat sanau de sa maladia. E deu certu ca apu fatu azardu mannu ponendimì in custu impiciu. Fortzis mi pariat de binci a sa loteria. E invecias Is annus funt passendinci e dogna dì chi passat deu mi nau ca mi ddu minesciu e ca Costetti depit bivi po sempri e aici at a sutzedi. I est po cussu chi seus totus innoi po una festa po Costetti i est po cussu chi totus innoi. Tzerriaus. A cent'annus, a cent'annus. Però, moi tocat a intendi a tziu Prescheddu puru, eh! Eh, eh, to, to, eh, aici, aici, to, to, oh. Oh, eh, to. Totu, totu custu aparìciu, totu custa festa. E ita apu fatu po mi minesci custu? Ca no mi seu mortu prima, cumenti at fatu sa bonanima de Srabadoricu, ca in ses mesis ndi iat limpiau su logu. E deu seu biu ancora. Mentri su sennoreddu Fortzis s'est mortu po su dispraxeri de sa vida mia, cussu cussu podit essi puru. No po s'oburrigau, ca cussas funt tontidadis, chiacheras de feminas, contus de corredda. E innoi, ecus innoi, su notariu Invecias de si dispraxi ca no apu ancora atuau is pregatas, si ponit a fai festa cumenti po unu sposalitziu. Deu ddu ringratziu meda su notaiu po totu su chi at fatu e non tengu atru de nai che de ghetai unu bandu in totu sa 'idda. A cantu s'ant a biri sa morti de acanta e chi mi nerant ca innoi nc'est. Non nc'est prus nudda 'e fai, su notariu est mortu. Su notariu miu, su notariu miu, e no ti parat crei ca no. sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. Cause every time we touch, I get this feeling. And every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I.